pamenepa ndiye pamapeto kulutsa kwathu kwa Malawi Decides. Amalawi adapita ukaponya voti pa 16 September. Ndipo tayenda ulendowu mpaka pano. Mai Annabel Ntalimanja tayamikire. Mzimayi wamphamvu. Komanso wodekha. Muphunzire tumayipirira. Kunyumbako mayankhulidwe ake. Kuyankhula ngati Mai Annabel Ntalimanja. Osati aphiri ali apa ino nusu isunga ntero. Iya. Phunzirani kwa mzimayiyo. There can only be one winner. Ndipo iwo amene aluza sikuti tanyogodole ndi abale athu koma adziphunzira kugawana ndi anzawo. Chifukwa chine chimene akudandala kuti amajaoka ndiye sisatero awanso a DPP asajaoka. Pasi pa tebulo Lazaro ukamaja pa tebulo zigwira ku pansi Lazaro azitola sungamaje zonse ujeni. Frank Banda chimwe wanga na sungaje zonse weka pa tebulo zizigwa ku pansi kuti anthu azitolako basi. Ayisokulako. Ine ndi Brian Banda. Tikamakhala mdziko muno tidzidziwa kuti mawa limafika. Tizikhala bwino ndi wanthu ndipo ife takhala kunena kumakhala bwino ndi wanthu kumacheuka kumamva. Mulungu anatibisira mawa. Tikadachita bwino it could have been much better today. Koma DPP I think they have aponya mbedza awaka. Achitenso bwino chifukwa mawa lizatani lidzafika. We will have another election in 5 years from now. Aliyesa akonzekere. Chifukwa tidzaponyanso 45 years from now. Ndipo sikutali. Malo mwa ife tonse kuno ku Bingu International Convention Center on this beautiful Wednesday. Tafikaso kumapeto kwa Malawi Decides. We have a new leader, Professor Arthur Peter Mutharika. Our former president is our amenanali president. Pano sobano ndi former president. Lazarus Chakwera. We wish him well. Yes. We wish him well. Yes. Ndine Brian Banda anzangawa ndi my Kathe Maulidi, my Piri, awandandevu zamwai. We also wish the president-elect, Professor Arthur Peter Mutharika, ndi vice president yao, ndi second vice president yao, ayino kikanzinga Richhana, well. From all of us here at BICC in Blantyre, thanking you for joining us all these days. We now hand you over to Blantyre. My name is Brian Banda. God bless.